Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai đŏk hrơi pă, tơlơi klă mơ̆ tui ơi Luka pô mơyang, ƀing ta pơđŏk hrŏm. Anai tơlơi klă mơ̆ tui ơi Kristô Luka pô mơyang. Ơ ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Đŏk črăn 1 truh pơ 10, ta hmư̆ hrŏm. Ƀing pô tuh dia tơm ƀing mơnuih soh sat kơ nao jĕ hăng Yêsu kiăng kơ hmư̆ gơñu. Ƀing pơčalah pơhiăp brŭk hăng laĭ: Gơñu čơkă phung soh sat hăng ƀơ̆ng huă tơm gơñu. Hơnŭn Yêsu Khua ruai kơ gơñu tơlơi pơhmutu anai: Hlơi amăng ƀing gih hmutu hmâo 100 drơi triu hăng rơngiă hĭ sa drơi, tơdah mơ̆ pô anŭn ƀu lui hĭ 99 drơi ƀơi anih hông kơdung, đah mơ̆ hyu ĕp sa drơi triu rơngiă anŭn, tơl truh pơ ƀuh gơ̆ hă? Laih ƀuh gơ̆, tơdah mơ̆ pô anŭn ƀu tlao hơ̆k, kuai gơ̆ ƀơi bra gơñu pô, hăng glaĭ truh pơ sang, tơdah mơ̆ gơñu ƀu iâu ôh abih ƀing gŏp hăng gơyut gơyâo, laĭ kơ gơñu: Gih tlao hơ̆k bĕ tơm kâo, mơak kơ kâo ƀuh laih ană triu rơngiă. Kâo laĭ kơ gih tui anŭn mơ̆n, amra hmâo tơlơi mơak ƀơi adai yua kơ sa čô pô soh sat wơ̆t glaĭ, hloh kơ 99 čô pô tơpă huăi wơ̆t glaĭ ôh. Ƀôdah bơnai hlơi hmâo 10 prăk, tơdah gơñu rơngiă sa prăk, tơdah mơ̆ gơñu ƀu tuč apui kih sang kiăng kơ sem tŏng ten tơl truh pơ ƀuh gơ̆ hă? Laih ƀuh gơ̆, tơdah mơ̆ gơñu ƀu iâu ƀing gơyut hăng gŏp rai hăng laĭ: Gih mơak bĕ tơm kâo, kâo ƀuh laih sa prăk kâo rơngiă anŭn. Tui anŭn mơ̆n kâo laĭ kơ gih, amra hmâo tơlơi mơak hlak amăng khul mơyang rơbang Khua Yang Adai yua kơ sa čô pô soh sat wơ̆t glaĭ. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, sĭt yơh hmâo laih hiăp Ama Adai, hiăp Yêsu Khua. Ñu dưm lui laih yua kơ ană mơnuih ta dŏ ƀơi lŏn tơnah anai. Hăng Ama Adai ñu pơtrŭn Ană ñu mơ̆ng glông adih, ñu pơtrŭn rai, ñu kiăng kơ pơtlaih hăng tơlơi soh sat ta. Tui anŭn yơh ƀing tuh dia hăng ƀing mơnuih soh sat, ñu tơki nao jĕ hăng Yêsu Khua, kiăng kơ hmư̆ Yêsu Khua laĭ hăng tơlơi mơak klă. Yua anŭn yơh hmâo pô pơčalah dơ̆ng pơhiăp brŭk laĭ hăng laĭ: Ñu čơkă phung soh sat hăng ƀơ̆ng huă tơm gơñu. Hơnŭn Yêsu Khua ruai hmâo tơlơi pơhmutu anai. Yua anŭn yơh, adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta hmư̆ hiăp Ama Adai hăng Luka pô mơyang ngă gơ̆ng lui kơ ta, hăng ñu čih glaĭ kơ ta, kiăng kơ ta pơđŏk, pŏk hră ta pơđŏk, hăng ta mơ̆n glaĭ, hăng amăng pran jua ta, hăng tơlơi soh sat ta. Tui anŭn yơh ñu pơhmutu kơ ƀing soh sat anai ñu či hmư̆ hiăp Yêsu Khua hăng tơlơi mơak klă kơ ñu. Tui anŭn yơh ƀing soh sat ñu či laĭ ñu či kiăng hmư̆, tơmơ̆ hmâo pô čalah dơ̆ng laĭ kơ ñu, laĭ kơ Yêsu Khua, ñu ƀơ̆ng huă tơm ƀing soh sat. Tơmơ̆ Yêsu Khua ñu trŭn ƀơi lŏn tơnah anai, ñu či pơtlaih ană mơnuih mơnam ta hăng tơlơi soh sat. Ƀu djơ̆ ñu či rai pơrăm pơrai ôh, ñu trŭn ƀơi lŏn tơnah anai. Ñu rai ñu kiăng kơ ta agaih, kiăng kơ ta hiam, kiăng kơ ta tŏ, kiăng kơ ta hmâo tơlơi gum gôp dŏ ƀơi lŏn tơnah anai. Kiăng kơ adơi amai adơi ayŏng ta hăng đuaĭ tui ta hăng tơlơi hiam. Tui anŭn yơh ñu pơhmutu. Hlơi amăng ƀing gih pơhmutu hmâo 100 drơi ană triu rơngiă hĭ sa drơi. tĕk mơ̆ gơñu pơ Yêrusalem ôh. Ñu lui hĭ ƀing 99 drơi anŭn, amăng dlai hông kơdung. Đah ñu Yêrusalem, sa drơi ană triu rơngiă. Tui anŭn yơh. Či lĕ ană triu, či lĕ ană ƀing ta yơh, ană triu, mơnuih mơnam ta yơh. Khua Yang Adai ñu ƀu lui rah ôh ta. Lơ̆m ta dŏ kơƀah, lơ̆m ta tŭ laih hăng tơlơi pơñŭ. Samơ̆ ta hăng ngă răm, ngă ča čŏt, ƀrưh mưč kơ adơi amai adơi ayŏng. Hăng ta lui hĭ Khua Yang Adai, lơ̆m anŭn yơh. Ñu Yêrusalem glaĭ, ñu rai pơtrŭn hăng lŏn tơnah anai, ñu hyu ĕp hăng ƀing soh sat, ñu pơtlaih abih ƀing tơlơi soh sat. Truh pơ anai dơ̆ng, ñu hmâo lĕ dơ̆ng anai dơ̆ng. Hăng glaĭ truh pơ sang. Tĕk mơ̆ gơñu ƀu iâu ƀing gŏp hăng gơyut gơyâo, lĕ kơ gơñu gih mơak bĕ tơm kâo. Tui anŭn yơh ta lĕ Yêsu Khua yơh. Ñu kiăng kơ ta nao hăng tơlơi mơak, tơlơi iâu, samơ̆ ñu pơhmâo truh hăng ană triu. Či lĕ ană triu, mơnuih ta yơh ană triu, ƀing ta yơh ană triu. Anŭn yơh ñu khŏm pơhiam glaĭ hăng ƀing tơlơi soh sat. Ñu pơgeh abih hăng tơlơi soh sat ta. Ñu kiăng kơ ta hmâo tơlơi gum gôp nao rai hăng adơi amai adơi ayŏng. Laih anai dơ̆ng, črăn 8 anai dơ̆ng, glông 8 anai dơ̆ng, ñu hmâo lĕ dơ̆ng hăng ƀôdah bơnai hlơi hmâo 10 prăk, ƀôdah rơngiă hĭ 1 prăk. Tĕk mơ̆ gơñu ƀu tuč apui hăng kih sang sem tŏng ten tơl truh ƀuh gơ̆ hă, laih ƀuh gơ̆, tĕk mơ̆ gơñu ƀu iâu gơyut hăng gŏp ruai hăng lĕ: Gih mơak bĕ tơm kâo, kâo ƀuh laih 1 prăk kâo rơngiă anŭn. Tui anŭn mơ̆n. Yua anŭn yơh ta, lơ̆m ta soh sat ta wơ̆t glaĭ hăng Ama Adai. Anŭn yơh hmâo tơlơi mơak glaĭ kơ ta. Yua Ama Adai hăng ñu mơak glaĭ mơ̆n, yua kơ ta mơnuih soh sat ta păt glaĭ. Ta jing ană ñu. Ta hăng tơlơi soh sat ta, ta lui hĭ abih, hăng ta đuaĭ tui hăng tơlơi hiam, ta đuaĭ tui hăng jơlan tơpă. Yua kơ bruă Khua Yang Adai, ñu pơtrŭn rai ană ñu ƀơi lŏn tơnah anai, ñu rai pơtlaih ƀing ta hăng tơlơi soh sat. Ñu hmâo mơ̆n tơm ta păt glaĭ, amăng khul mơyang ƀing ñu, ñu mơak. Mơak hlak hăng ta păt glaĭ, yua ta soh sat lu đơi, anŭn ta păt glaĭ, anŭn yơh Khua Yang rơbang ñu ăt mơak hrŏm hăng ta mơ̆n. Anŭn yơh adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, lŏ kơ čưh hăng kơ bơni hăng pơang kơ Khua Yang Adai. Bơni hăng adơi amai adơi ayŏng hăng krăp mơ̆ kơ ruai glaĭ tơlơi mơak klă, bruă Khua Yang Adai, hăng tơlơi hiam. Ta čang pŏk wĕ hăng tơlơi kol kă brâo anai, ta ƀuh yơh tơlơi hiam hăng Khua Yang Adai ñu tơm lui laih, bŏ amăng hơdrôm hră kol kă brâo anai. Bơni Khua Yang Adai.